Уақыт келді жеткізетін екі жылдық нәтижені Екі жыл арасында жүндеп келдім қателерді Тыңдарманымды терпедім пайда болды дұшпантары Мен жайында не десері Сабырлық пен ұстанамын Қырандай ұстараның сөздері мұртқа тілерді Қандай тілде оқысамды қазақ деп соға жүрегім Маған керегі тек халықтың түзу сәлемі үшін күйіп оралма Таймадым өткені арманым болды Арманыма жеттемін жатып шайған емеспін қолды Ешкімнен көмек күтпенім қолда барым пайдаландым Құстарымды реттерім сүздік кәсін қыз боларым Бір арманым ойда болды Құласымды талпын атын құласымды қарымдаймын Көнен күнгі жаңа саптан Жалғандықты ұрысып көрілмады көзін жой Ағзын атты қажеттеме жасау алған абыройын Жетінші бұл ресми уатылы ортақ бізге үлкен той Таныс болса кендеше танысығы үшін ал қой Жалып бөтім бойымда өнерім қойымды жойыңды жалған тәтті Бұл ойынның сапасы мен таныс бол Бұл рұған Бұл старт бұл хат назарыңды беріп қал Қазақша хип-хаптың деңгейі міне аңдысы бал емесе қатары жарады Мәдениетті жарты бар Береді саған керекін Екі жолда кембекімнің мені саған Нәтижесі мені үшін кейдер кеймесін Керек емес ерегесі бұл өнердің